Sometimes, when I make a great effort, I can remember her scent, the sweetness of her breath. Serena. Hey Leute und damit herzlich willkommen zu Serena, einem Indie-Spiel, in dem was übrigens sehr gut aussieht, muss ich mal sagen. Du kannst das Foto angucken. Es ist kostenlos, das ganze Spiel. Ist das nicht der Wahnsinn? Serena, why can't I see you more clearly? Why can't I even remember? Das sind wir anscheinend hier. Und das hier neben ist unsere Frau, denke ich mal. Serena. This was taken on that crisp winter night at our mutual friend's hunting lodge. We came back indoors, laughing, giddy as teenagers. It was truly like an enchanted time, like we were in a magic circle where no sorrow or pain could touch us. My love. Ist sie gestorben? We don't have a lot of photos of ourselves as a couple, so this one is quite important. The guy who snapped this, our host that night, used an actual film camera. It was a different world back then. My love. Okay. We don't have a lot of photos of ourselves as a couple, so this one is quite important. Gut, soweit erstmal. The furniture came with the cabin. Considering how off the beaten path this place is, that helped make up our mind. Was haben wir noch? Das ist ja anscheinend schon auch ein bisschen älter, das Ganze. Hier in so einem, ja, in einem alten... in einer Hütte, ne? Würde ich mal sagen. Das sieht jetzt nicht wirklich toll eingerichtet aus hier. Sometimes she would brush her leg against mine under the table when we were reading. A curious, sensual thrill. Ja, ich gehe fast davon aus, dass sie gestorben ist. This one wobbles. I always meant to do something about that, but somehow never got around to it. Hm. Was können wir uns hier noch angucken? The table is worn but sturdy, just like our relationship was. Or is. I just don't know anymore. Er erinnert sich also nicht mehr. Okay. Serena enjoyed spice in our life. I preferred it more bland. We were so different on some points. Would you pass me the pepper? You know, you should use it too. It's good for the pressure. Ah, das war sie. Das war Serena. Oh, jetzt ist ja gerade was. I can't help these random associations. It's always been that way. I look at a pepper shaker and think of a Beatles song. Okay. It's just a pepper shaker, really. We got this set from that clearance sale, however long ago that was. Yet we never needed to refill it. Also, er hat anscheinend echt viel zu erzählen hier zu den einzelnen Sachen. I didn't notice this before. It reads, contents imported from Ceylon. How old is this stuff? It's just a pepper shaker, really. Our dining table. Quite modest, but if it ain't broke, don't fix it. I could tell plenty of stories about this table. To be honest, I'm surprised it's still in one piece. Ja, das sieht alles schon ziemlich alt aus hier, muss man sagen. Okay. Ich glaube, wir haben hier soweit alles. Also nicht wirklich alles, aber soweit. Ich gehe mal hier hin. Okay. Gucken wir uns hier mal ein bisschen um. Also es ist eher so ein Point-and-Click-Ding. Damit hätte ich jetzt nicht unbedingt gerechnet, aber es ist okay. Es ist okay. Come my love with peace in your hearts. Said wer auch immer. Ride with me. Okay, das ist anscheinend so ein Spruch. Ich glaube ja, dass unsere Frau gestorben ist. Aber wir können uns anscheinend noch nicht erinnern. Something draws me to this trunk. Is it the memories locked within? Or something else? We use this trunk to store trinkets and papers, but I can't help thinking there's something of importance inside. Dann mach doch einfach mal auf. It's too painful. I want to, but not yet.
Okay, das heißt, wir können das später nochmal nachgucken. Nach der Truhe. Das ist gut. Wir könnten auch rausgehen, aber das möchte ich jetzt noch nicht machen. Können wir noch was? Wir können zur Tür gehen, okay. Dann gucken wir uns erstmal hier noch ein bisschen um. Noch ein Bild haben wir hier. Kein wirklich schönes Bild, muss man sagen. Gehen wir nochmal hier hin. Hier haben wir noch ein Bild. Was ist das für ein Bild? Auch? I still can't understand. Even the features of her face feel hazy and distant, like remnants of a broken dream. Boah, da kriege ich Gänsehaut bei dem Bild. Das ist auch nicht wirklich schön. Nee. Hier haben wir das Fenster. Never got much attention. Then again, the view isn't nearly as spectacular. Priorities, right? Ja, das sieht schon ein bisschen mitgenommen aus, alles hier. So many afternoons spent in this armchair. Aber nur einen Stuhl habt ihr. Saßt ihr da zusammen drauf, oder was? Hier haben wir noch ein Bücherregal. Bücher. So much wisdom and happiness in this bookcase. My life would have been much poorer without all this. The smell of old books is intoxicating. What happens to wood pulp as it ages gives it that distinctive vanilla smell. Mhm. I loved it when we took down one of my favorites and curled up on the bed to read together as the wind howled outside on cold winter nights. Was ist hier nur passiert? Wir wissen es noch nicht. Boah, was ist das denn hier für ein Haus? Das sieht ja alles total runtergekommen aus. Habt ihr euch hier wirklich wohlgefühlt? Sharing meals with a good red wine was one of the great pleasures in our relationship, especially in the intimacy of this cabin. Ich weiß nicht. Also es ist nicht nur so eine Hütte, es ist jetzt nicht wirklich ihr Haus gewesen, denke ich mal, aber es ist... Somewhere in here, in our private refuge, there must be something that reminds me of her. Okay. Das wird dann wohl unser Ziel sein, das herauszufinden. Hier haben wir den Schrank. So, können wir den aufmachen? Quite a large armoire for our admittedly Spartan needs. She uses most of it. Mhm. Können wir anscheinend nicht. She used to keep magazines, paperback novels, usual stuff on these nightstands when we were staying here. Ah, wir können es aufmachen. Guck mal, die She's Bibel. fairly religious. Not me. I'm the cold and cynical bastard. Oh, But I don't remember that ever being an issue between us. also sie war gläubig und er nicht. She adored all things of nature. I remember her long walks out in the woods. Ja, das hört sich schon alles ziemlich traurig an, muss man sagen. Our refuge from the world. A place of warmth and passion. Ja. Was ihr da schon alles getrieben habt. Ne, aber die hören sich ja ganz vernünftig an. Ah, hier haben wir einen... Dearest, how do I say any of this? I like your way with words, but if I don't write this, I don't know what I'll do. My life feels so unreal now, dreamlike, but wonderfully so. Let me try, even if clumsily. The hours I spent with you when we last met are precious to me. I was so lost such a short time ago. Everything seemed drained of color and feeling. I think we were meant to find each other, to bring meaning to our lives again, make sense of the confusion shrouding both of us. When we stepped into the crystal silence of the snowy woods, away from the chatter of the guests, all nature seemed expectant, as if holding its breath, witnessing a rare moment of something infinitely better than what life in the ordinary run of things has to offer. Do you remember how the light crust of the snow glittered in the reflected light of the country house? How the copse of trees in which we walked was haloed with a magical aura? I felt the chill of the night air, and you opened your coat and enfolded me in your arms, and we hugged tight, sharing the warmth, sharing the only thing any of us have to share on this earth when you think about it. Also ich muss ja mal sagen, ich finde die Stimmen extrem gut. And then you toppled us on the snow, you devil. We laughed and rolled around, my head already spinning from the wine and crisp, pure night air and the stillness all around.
We lay back and I gasped when I realized what I was seeing. The luminous starscape, like a vast velvet cloth sprinkled with powdered sugar, like it can only be seen in the countryside. I had tears in my eyes when I turned to you and we kissed, and it felt like the only moment in all of time, or outside time, and ours was the only spark that could ignite the universe. You gave me these moments. You complete me in ways I never knew to dream of. Let me be the one who makes sense of the confusion whenever you feel lost again. We can make our own world against the rest of the world if need be. Together we can silence all the demons, heal all the wounds. I love you. In eternity yours, Serena. Also eine Art Liebesbrief, in dem Serena geschrieben hat über einen Abend, den die beiden zusammen verbracht haben. Wie gesagt, die Stimme einfach nur der Wahnsinn, aber auch die Stimme von ihm ist ziemlich gut. I miss her so much. How is it possible that I can't remember her face? Das verstehe ich ehrlich gesagt auch nicht. Was ist hier passiert? Das macht nicht so viel Sinn. Was haben wir unten? Kleidung, okay. Ja, es ist nicht so spannend. Gucken wir mal, was wir hier haben. Eine Uhr. Und Geld. Ja, hier können wir aber auch nichts mehr machen. Okay, können wir die auch noch aufmachen? Guck mal hier, Zeitung. I have to remember her face. Ja, They ja, ja. prevent my blood pressure from skyrocketing. Doctor's orders. And Serena's. Mhm. I'm generally not fond of taking medication. I find it hard to believe ingesting a few chemicals will do me much good in the long run. Naja, kann schon helfen, Don't ne? forget your pill, hun. I know you'd rather not, but you know it's for the best. Beta blockers. I have high blood pressure. Okay. So, au, ein Schlüssel. These keys are for the cabin and the car. If the keys are here, does she have her spare? I should probably stay here in case she doesn't. Did she even have her own spare? Warum denn nimmst du die nicht mit? Comme une évidence. Serena's favorite perfume. I've always told Serena that she doesn't need to wear perfume. Her presence is magical enough already. Mann, Mann, Mann. It's a Fenster. beautiful day, though there's an unnatural calm surrounding the area. Also das sieht jetzt nicht so schön aus da, ne? Aber kann auch daran liegen, dass das Fenster einfach ziemlich kacke ist. The clock is a trophy from our flea market adventures. Chalk this particular purchase up to every cabin needs one. Ich finde so Uhren ja ein bisschen nervig, die ganze Zeit klick, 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 klick machen. Naja. Jetzt haben wir aber alles durch hier. Like its sibling, this lamp would last for months. We used to keep a pitcher of water and a glass on this nightstand, but they're not here now. There's a thick layer of dust and an almost invisible outline where we kept the water pitcher. Sometimes we joked we needed to be so far out in the woods because that's how our sex life was. Far out. The furniture came with the cabin, but the bedclothes we brought with us. A place like this needs some luxury, but without her... Was ist das hier? Können wir da noch... Nee, gut. Ich glaube, wir haben uns soweit überall umgeguckt. Mal gucken, ob wir noch rausgehen können. Das fände ich ganz interessant zu wissen. No, I don't want to leave right now. There's still something for me in here. Okay. Versuche ich jetzt mal, diese Kiste aufzumachen. We found this trunk at a flea market. We found this trunk at a flea market. Nein, ich kann sie noch nicht I aufmachen. love rummaging around those. Uiuiui, ich bin aus dem Spiel rausge... Moment mal ganz kurz, hat man das jetzt gesehen? Weiß ich nicht. Kann sein, ist auch egal. Was können wir denn noch machen? Was können wir uns denn hier noch angucken? Ich weiß es gerade gar nicht so genau. This used to be her favorite spot. She used to sit here, put her legs on the table, lean back, and just give me one of her smiles. Those effervescent, incandescent smiles. Ah, hier ist noch so ein schönes Schild. There are no monsters under the bed. I guess they're all in my head. I feel
too restless to sleep right now. Okay. I don't sleep well without Serena next to me. Both a blessing and a curse, I suppose. Ah, das hatten wir noch nicht. Das können wir uns rein theoretisch noch durchlesen, aber das muss ich gar nicht unbedingt haben. Dann müssen wir es nochmal ein bisschen genauer hier... Warte mal. Dann muss hier noch irgendwo was sein. Irgendwo. I should probably eat. Can't remember the last time I ate. Yet I don't feel hungry. I have more pressing things on my mind right now than culinary exploits. Ist das vielleicht nur ein Traum hier? Man weiß es nicht. Also ich weiß es halt echt nicht. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß nur, dass mir langsam die Zeit ausgeht. Und zwar nicht nur, weil die Folge gleich vorbei ist, sondern... I better stay in case Serena comes back. Ja, ich glaube nicht, dass sie zurückkommt, ehrlich gesagt. She made this with her own hands. She was really good. Ah, sie hat den Teppich selber gemacht, alles klar. Wir können es aber immer noch nicht öffnen. Big enough for a lifetime of mementos. We hated guns, so we never had any, even out here. But this would have been a good place to keep one, since it can be locked. We found this trunk at a flea market. Big enough for a lifetime. We hated guns, so we found this trunk at a flea market. Können wir es nicht aufmachen? Es ist halt echt schade, dass ich es nicht aufmachen kann. Come, love, with peace in your heart, said Niamh of the ice blue eyes. Ach, er liest es vor. It's based on an Irish folktale. Warrior poet Oisin goes to Tirnanog, a Celtic otherworld known as the land of youth and promise. Niamh is of the Fey folk, the fair ones. Weird mix of doggerel and artistry. The elemental imagery is evocative, but the language and structure are a bit quaint. Still, some lines jump out at you. I've always been drawn to things that are kind of both good and bad at the same time. Maybe because that's so like life. Aha. My grandma introduced me to these old legends when I was just a kid, in between stories of what she could still remember of her childhood in the old country. Das heißt, wir bekommen noch ein paar Infos. Weird mix of doggerel and artistry. The elemental imagery is evocative, but the language and structure are a bit quaint. Still, some lines jump out at you. The ticking begins to feel homey after a while. The first night was a nightmare, though. Time never mattered much to us while we were hiding from the rest of the world here, as long as we were together and happy. The clock has always been rather autonomous. No matter how many times we've wound it up, it keeps going out of sync. Actually, I think it might have gone out of sync. No trusting this clock. I wonder what time it is. As if it mattered. 5:05 würde ich mal sagen. Wenn das da wirklich die Zeiger sehen ziemlich gleich groß aus, aber... Okay. I've always loved the hazy afternoon shades of this place. It's deep into summer, so there's a few hours left until it gets... The sunlight is so bright here. In other circumstances, this would have been the perfect afternoon for us. Ich weiß nicht so recht, Leute. Ob ich jetzt hier noch eine Lösung finde, ich habe keine Ahnung. Gut, ich beende den Part jetzt erstmal an dieser Stelle, beziehungsweise das Video. Wenn ich noch irgendwann mal weitermachen sollte hier und dann vielleicht noch ein bisschen was, dann gucken wir uns das an. Ansonsten ist das ein interessantes Spiel. Ich bin persönlich nicht so ein Fan von Point-and-Click-Adventures. Aber das kann man trotzdem mal machen hier, ne? Gut, bis dann.